Hambai, nini o question ni bagwi tai miyani je gothona tei reaction ni bagwi, ani jeta norok reaction nana phaimani bagwi. Actually miyani je a gothona abono ani bektigoto babe ang abono selengo, ang abono kono somoi phano ang support khlaiya ebong abono support khlaijaknai samung buya hai se. Abo kono gonotontro ni system ya. Ebong gonotontro o abo hai kuno o kabok mane tamni abo gonotontro no ekmatro bwtharnani ba gonotontro no ses khainani abono a samungni kaisa tamnai activities. Hwnkhe aboni bagwi je tamnai je abo hai gothona wngwi tongmani ba abo hai wngmani abo kuno sopong kam ya. Aboni bagwi ang norokni through te joto Tipra Mothano hamjaknai ba Tipra Mothani member rokno yakung yak romwi ang koinai, jeno abo hai gothona theke hakchalo tongnani bagwi, tamni hwnmale chini Maharaja bo tamnai 72 years chwng leadership khlaikha, 72 years chwng democracy system o chini right nanani bagwi chwng onek kisu kaphra laikha. A kaphra laithani o onek kwbangma borok thwikha, kwbangma borok mai machaliya, kwbangma borok gwnangni bigra chakha. Abono chwng support khlai tongo tabuk. Kintu phiyaba chini raja kha siwi ba abono naisigwi bo tini aboni theke chwngno mukti rwnani bagwi bo tini je thansa khlaikha, Tipra Motha khlaikha. A thansa khlaimani wngkha boni je projarokno bo tamnai democracy ni right rwui democracy system o kaisa thangnani lama khlai rwnani abono chini rajani jeta muchungmani tei uansukmani, that means Greater Tipraland, alada haste swnamwi. Abo wngkha constitution ni framework ni bisingo ebong constitution ni raida ni bisingo ebong je constitution ni 2 ebong 3 article ni bisingo. Hwnkhe aboni bagwi a je samungno atki rwnani, a samungno je bada khlainani, abono kaisa, abonino kaisa mane tamnai kebengmung je miyani a gothona. Hwnkhe aboni bagwi sudu tamnai Tipra Mothano ya, joto Tiprasarok netarokno sang koinani muchungo. Tei dabaisa digi wngkha hwnkhe borokni yak yok romwi, borokno khulumwi ang koinani muchungo. Chwng saimano chini bura buri chirok je samani, da kwrwng dai bai thwio, twi kwrwng twi bai thwio, silai kwrwng silai bai thwio hwnwi. Aboni bagwi chwng bo haino agi je chwng nugo tamnai CPM ni amalo ba CPM netarok abo hai khe phwrwngkha. Suffer khlaikha, sabo CPM rok suffer khlaikha. Aboni pore jara chwng tabuk ha dopha hwnai rokbo abono swrwngkha. Phiyaba abono chwngbo tabuk suffer khlai tongo kaisa tei kaisa. Jemon example, chini Maharaja je dino nomination rwnani thango, tinta jaga bono abo hai khe khai kasuo. Abo to democracy ni system ya. Jompui TSR camp bwskango colony o kaisa. Khud SDM office bwskango, Takarjala o, tai Gabordi o. Nomination submit khlaina thangmani se chini rajano kaso. Abo to thik ya bole, aphuru sabo phwrwngkha. Ebong abo hai khe tangwi kaso rwkha. Nichoi je tabuk kasujaknai rok ba a kasujaknai, a kasunai je dol rokno ba a kasunai IPFT ni borok rokno tini Tipra Motha bo join khai phaikha. Kaham kok Greater Tipraland ni bagwi, yok sama manani bagwi. Hingke tini o je phwrwngmani obas sari miya. Aboni bagwi tini o jaga mohai gothona wngo. Hingke ta kaisa o jaga bul tongo. Chini jeta ang je khnamani mote, ba je minister ni statement ni mote, bo sao, boni jeta MLA fund, abono implement khainani bagwi party meeting. Party meeting kha alada kok. MLA fund no implement khlaimani wngkha alada kok. Karon MLA fund wngkha, abo wngkha khe government ni rang. Aboni bagwi government ni rang no chanani, baknani ba manthai abo joto jonogonni no odhikar tongo. Number one. Number two, hwnkha khe miya je kasunai rok bo a jaga o tamnai 50, 60, 70% no agi IPFT o tongmani. Hingke borok IPFT o borok vote rwui ba MLA swnam tani o borok vote tongo. Hingke aboni bagwi a rang no manani odhikar borok bo tongo. Hingke tabuk hingka khe borok vote rwui MLA khlaimani a period ni rang se abo a je MLA fund belai hai se. Hingke a borok hingka khe manani ya diba, hingka khe abono twi IPFT rok simi meeting khlai a rang no baknani abo to system wngmaya belai hai se. Are nwng SDM no aro fund place khlai ri rohdi. Je masa ya borokno SDM bagwi charwnai, je masa ya borokno BDO bagwi charwnai, nwng BDO no fund place khlai ridi. Nwng a jaga thangni abo hai khe tension srishti khlainani to kok ya bwle hai khe. Abo to IPFT ni rang ya bwle. Abo to MLA fund ni rang, abo government ni rang, government ni rang no enjoy khlai chanani abo jotoni no odhikar tongo. Hwnkhe abo bo kaisa poristiti no mane tamnai, mane tamnai, hamya khlaikha hai khe. Hwnkhe jai hok, hai phano abo hai gothona wngnani uchit ya, ebong ang oro overall o je ang sanani muchungo, koinani muchungo, tamo Tipra Motha hwnthung, tamo CPM hwnthung, tamo Ganamukti Porishod, tamo BJP, Janajati Morcha, tamo na tamnai Congress, ST Morcha, jotono ang koinani muchungo a practice chini bisingo ta tubudi, agami dino jodi se a practice chwng yakarya hwnkha khe chwng dong songnai, ebong bishesh khai Tipra Mothani je tamnai joto member rokno ang koinani muchungo, chini asol naisikmung, chini rajani uansukmani, chini rajani jeta muchungmani Greater Tripuraland ebong a Greater Tripuraland no chini Maharaja Constitution ni 2 ebong khe 3 dara je chwngno alada haste khlaiwi, chwngno je thangnani odhikar rwnani, chini hao chini o hani bwsa khe tongnani odhikar rwnani bagwi chini raja hopung sapung muktwi thangya wngwi tongo, ebong abono success khainani bagwi omo hai samungrokni theke hakchal tongnani bagwi ang norokni twi khlai joto Tipra Mothani members rokno ang yakung yak romwi koyo. Hambai.